Jadi kita tinggal pasang pikatnya, mudah-mudahan dapat ya sobat. Oke, kita pasang pikatnya. Mantap banget. Ini belum apa-apa sudah langsung turun aja nih burung. Ganas banget. Aduh mantap sobat. Kita bersihkan dulu ya. Oke, ini sudah kita bersihkan. Nanti kita rilis ya. Wah, besar bodinya ini. Oke, bensin bersihnya. Lagi mabung. Oh, ini masih ada trotolnya sedikit nih. Ini pas trotol ya. Mantap, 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 mantap. Kolnya masih pendek. Ini yang belum cabut, lagi tumbuh. Mantap sekali burung ini. Mudah. Oke, kita rilis. Oke, 2, 3. Shush, mantap. Oke, jangan lupa subscribe sobatku. Terima kasih.